Jollibee Mots. Oh. Gusto ka na, Mots? Ah. Kaan ka french fries, Mots? Hatag na niya tiliya, Mots. Pag ni Uncle Merwin. Uchi. Gusto ka na, Mots? Oh, di dayon mo bali-bali ay. Gusto ka na, Mots? Ay, gusto di ay bay? Ha? Di ka french fries, Mots? Uy, hatag din na ni Tita Lia, Mots. Dayon ni Uncle Merwin, Mots. Kaan ka anak, Mots? Ay, thank you, Mots. Thank you, Tita Lia. No? Hatag na ni Tita Lia sa imo. Ni Uncle Merwin. Dadan na kanila og gabi. Ba? Kaan ni ka anak di ay? Lami, Mots? Machi? Lami? Alak ka, lami, ana, oy. Ay. Da. Kaon ka, anak, Mots? Oops, hulog. Wiri. Ay. Kaon kay Jabi si Mochi di ay. Ay, gutom day ka, Mots. Okay. Kaon day ka, anak, Mots? Busog na Mochi na di ay dayon, anak? Mochi. Mochi. Wala na ka naulanan gahapon, Mots? Ay, wala naulanan among Mochi di ay. Mots. Nangubi man daw kag sakyanan gahapon, Mots. Nga kay giguba nga sakyanan, Mots. Agay, bad na ah. Gitanggal daw nimo ang rin visor, Mots. Mochi, makabayad kita ani, Mots. Dili mangubi, Mots, ha. Mots, bad man na, Mots. Dili magbad, ha. Okay, talikod din bay. Dili magbad, ha. Ay buotan man si Mochi, no. Napaka-water. Napa-water. Okay, tanaw kamera. Agay, tanaw kami. Agay, nagpakyat. Agay. Okay, smile. Agay. Smile yan. Agay. Mochi. Nakasala dahil kagapon, Mots. Agay, bad na, Mots, ha. Dili na usaba. Uy. Nakasala dahil kagapon, dahil. Yun sa dili mo sakyanan, mo. Mochi. Tanawa, mami ba? Bye-bye. Bye. Agay.